Entebe y'Isingiro North ni hayanirwa Minister Bright Rwamirama kandi Honor MP we Cyangeki. Ahabwe nsonga Rwamirama ntumuhagira ahabwe ntunguka izaturetire umugomboromo no musero yitu nangwa no muri Isingiro Yonanka district abo kuba ahagerireho ibyentunguka ni byinji ebyatukurire twine shonga katugendera je munonga muretu runo mbuteka twine shonga yonde ogwe isimbire na Beka Kassis hamwe na King James. Inkore ya demokrasi ya pate yitu ya NRM mu kigo mu kiti cya NRM abantu nibetora ndo barukwenda tugeza abo kututereza Rwamirama karuruke yakatero mu cyaro cya Rwembogo uko yasinga no bururu 530 kandi kaya karunci cyo kutaho uburyo bwona kureba ngo abantu bakora campaign mu mateka ga government batakora kurayuza icyo mugisha mungi abakozi rebikorobero nashi ebahagaro ba police kabakwata. Rwamirama yashaba abahagizi wa NRM kugumya mice mirungi omukarura karukurataho omugandi okutera karuro mu Rwampara East muri Bugamba kwatambura kurungi kandi kwatandika shamu kagazi hangwe Samson Andrew abenitwe given nimba sima nyina mashimerwa mingi ahubwo kumpa karuru kamani nareba rayini nahura nashemerwa abantu bona bayirunda nyuma y'umugongo gwanje gakintu tsinoke iwo hurorere omuseri yitwa cyitwagurwa cyemwe n'ikigenda atkorre ebatwire batakutkorra enguto amarwaro amashomerore hari ishomero yonano rishakubi ebituriyo tutunga ahameza yitu turukubi konka kandi nyenda kubasima of course abo kutamamani tatunga karuru karunji munonga atari mukunyurana hero challenge yayenda kubaho no kugira ngo abantu abinji register babatarumu kandi bari abatuze ukakubaza kucekinga mu registers bashanga batarumu abandi bakaba batiro mbyange bindi bene cyo cyenda kureta aho buzuko ngabija registrars bakitereza ndi Anita Tukunda na Sengendo Abdukarim.